الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá aziz báiye, bolke uggwá aziz bóine ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, íbar zamaiye íbar nam dóri, tar baade maiya bouwor bafor nam dóri, endilla uggwá baiye na. Tinnwá tin dhikka goríyore talak diye, yó telefonor maiddome diye, hotá yián buzá zar. Yáni uggwá bouwor nam dóri, uggwá bouwor bafor nam dóri, uggwá de asé baiye na dóriyore talak diye. Toi íba hoisé de ki añáttu fuain suain asé, edduror mazé ki gór báñgi zaibo niki? Añára abar zindigi gorí faijjum né mumikká? Toi añí kilip yián sualor fúañti share no goríyum, maiyafuaindor abas de tolla. Toi añí onorar muúntun añár boinor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár boinor sualor juab. E masala yiánor mazé añárar somazor mazé córo ar rowaj mazé ekkán ciz sole de, hoó de talak dile bouwor nam dóra foribó, bouwor bafor nam dóra foribó. En hoiyóre maincé talak de diyó de kiyá, ar sual gorédde yó de, ar boine fusár lodde ki hoó de uggwá añár nam dóri diye, ar uggwá añár bafor nam dóri diye, ar uggwá baiye na hoi diye, tinnwá diye talak. Te etolla añí barbar hoi de ki, onora talak di no zano de, rasta gañça talak di no felaiyó. Rasta gañça talak di no felaiyó. Talak dibar somot de bouwor nam ó dóra no fore, bouwor bafor nam ó dóra no fore. Endilla lofzó bayen, roji, en honó zorurot no. Kiyá zibá talek zibá asé, zibá talak dóribar niyotor mazé ki talak diye no de niyotor dara kafi. Buijjó né hotá? Zodi alfaz kenaya zodi ódde óile, niyotor uore darmodar. Talak dibar somot alfaze kenaya. Lofze talak no hoó dóro. Lofze talak no hoiyóre ki hoór? Hoó de uggwá tolla ni, uggwá de asé tor bafor nam dóri, tor bafor nam dóri uggwá ni, tor nam dóri uggwá ni, ar uggwá de asé, yáni baiye na. Ei diggín córahi gorá no fore. Tui lofze talak hoile hoile, talak no hoile, endilla hoó de alfaz asé, zine alfaze kenaya buli hoó, zinor dara tor niyotor uore darmodar. Talekor eriya. Tóile mutamuti hotá óilde, in jehaloti. Jehaloti mane tuáñra zeto talak di no zano, tuáñrattún adalotor maiddome otoba hono bisarkaror maiddome talak diya foribo. Tui di no zano de tolla. Hoó de endilla adalotor maiddome, bisarkaror maiddome talak dibálla buliyóre endilla córiyotor mazé hoiye niki ze? Naam. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, "فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Uggwá maiyafuar torfóttu murubbi, endilla uggwá zamair torfóttu murubbi, thík gorí, ói añárar maa boinor mazé endilla bec kom óiye, tar baade añára tara, yián noóile onora tuáñra milai do, ar noóile añára maa boinor mazé ki gorí do, fosol gorí do, juda gorí do. Talakor mocru be endilla. Ziyót tui no zano, uggwá bafor nam dóri, uggwá bouwor nam dóri, uggwá de asé en, e somosto usul, inor mani motolob ki? Allaye zamaire talak dibálla buli ziyán salahiya ziyán diye, talakor malik óilde ki zamai, diye buli ki tui abar ziyót talak diba niki? No, uttor sinor, no, dóri sinor, no, sorasori buzor, ene talak di féler rasta gañça ene. Kuththá kuthí diyóre, endilla hoijja loiyóre guccát tái talak hodin de de. Guccá sára talak asé niki? Hoijja sára talak asé niki? Ítara ítara ador muhabbot asé, ítara ítara cúndor gorí zindigi gorér, zamaiye tamam hukuk bouwore di féler. E surot mazé hoijja giya talak ó niki? Talak ó de hotte, ere maa boinor mazé hono ekkán bec kom ói gele goi. Hotá barabari udda, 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 nafakat no der, ador muhabbot no der, bouwor hukuk adai no gorer, etolla hoó de. Ala kulli hal, talak diya foille ainda musolman decor mazé adalotor maiddome. Zodi kafer decor mazé Endilla mosolan añára Borma, Buddhist dec yián, ére adalotor mazé musolman nái. En zodi ódde óile hono bisarkar dhahái, murubbi dhahái, hono fotawar board, ére zai talak diba. Ítara sorasori sair soya. Talak dede thaimor mazé tuáñra macikottún fak ói baade tuáñra zamai bou milmilap goijjó né? Hoto goijjí ze. Tui, mani ratiya milmilap óiye, beinna uçí kuththá kuri di, zamai de asé bouwore ki gorí talak di félaiye. Ei surotor mazé talake bedi buli hoó, ulamare. Kiyólla dui háizor dormiyanor mazé ziba tohur asé, e tohuror mazé zodi miya bibi milmilap óiye de óile, yar baade zodi talak diye dile, talake bedi mazé camil. Talake bedi aksar ahle elmor dike talak wake no. Kiyal goijjó né ze? Etolla buli ore murubbi ókkol e somosto sorasori thela, Kuran hádisor hélaf, endilla ham ókkol no goriba, meherbani gori Allar waste. Wa amma añár boine hoódde ki, hoódde uggwá añár nam dóri, uggwá bafor nam dóri, uggwá de asé ki, bayana hoi talak di. Te acá gorí tuáñra zodi milmilap óiye de óile, zeéñtte tuñí macikottú fak óiyo, talake bedi mazé zodi ódde talak no foribo. Ebbere bedi no, yani ahsan torika hísabe diye dóro, sunnot hísabe diye dóro. Dile udda, yani tuñí zeéñtte ek mujlisor mazé doilla bodilla alfaz di di hoileyó, mujlis uggwár mazé zeéñtte faa giyé, hoódde aksariyot ahle elm hoódde ki, muhakkik ulama ókkole talak no foribo, talak roji óibo de. Yani iddotor bútore rojaat gorí félaibo. Zene hotá, kiyólla? Talakor moshru, talak donor moshru óilde ki talakor roji óibo. Allah subhanahu wa taala formar, "الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Talak ibá dufa dufa diya fore, ekbar di no fare. Endilla, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم ولا تخرجوهن من بيوتهن. Ayat wadeh foriskar. Talak roji dibálla hoódde. Tuñí, tuáñre talak dileyó, uggwá bafor nam dóri, uggwá tuáñr nam dóri, uggwá de asé, bayana hoileyó, hoódde ek talak roji óibo, iddotor bútore rojaat gorí félaiba. Aksar ahle elm hoódde ki, wa amma jumhur ulama hoódde ki, hoódde tin talak dile tin talak wake ói zaibo goi. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahullah, sari imam. Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ttu loiyóre, Imam Shawkani ttu loi. Tara hoódde ki, tin talak dile talak wake óibo de, kiyólla ayat udda hadis mote talak roji don yián óilde ki moshru. Talak ekbar bayan di félaiyan gaire moshru. Talak Kuran hadisor rocni mikká saile talak roji don yián asé, hatta ke Saudi Arabor adalotor insaf udda, mane ki zodi ekbar talak, tin talak di félaile, ek talak roji, itara cumar gore de. Kazi ókkole. Te acá gorí tuáñr bou, tuáñr zamaiye zodi tuáñre, tuáñr nam dóri, zamair, yani bouwor bafor nam dóri, endilla bayan hoi talak dileyó, kiyólla mujlis uggwá faa giyé de re. Talak roji óibo, iddotor bútore tuñí rojaat gorí félai fariba. Tuáñr handa handa gora no foribo, fua sua asé de, to tuñí zamaire hoiba de ki rojaat gorí félaibolla. Tuáñra songsar goriba, hoijja fasad no óiba, no goriba. Hoijja fasad zodi ódde óile, hono murubbi dhakiyóre murubbire buzaiba. Hatta ke zamaire hoir, boure hoir, onora hoijja toijja no bazaiba. Sara coriyot añára samne beler dikká for. Añí coriyot mote soliyum, boure hoir, endilla zamai coriyot mote solibo. Ere ar hoijja nai. Hoijja ódde hotte, sara coriyot mote no solile, Kuran hadis mote no solile. To hulasa juwab óilde ki, onora iddotor bútore rojaat gorí félai fariba. Aksariyot ahle elmor nazdik. Iddotor bútore rojaat gorí tuáñra endilla hoijja fasad no goriba. Acá gorí eddur foijjonto tuáñra sual juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.